Mentari telah terbit kembali, membangunkan mimpi indahku lagi. Ku lihat kacamata dunia, pandemi ini telah merenggut kebahagiaan. Renungkan sejenak risaumu, lihatlah pejuang di sekitarmu. Pedagang, tani, kuli, dan buruh berjuang untuk melangsungkan bertahan hidup. Kapankah berakhir masa ini? Hapuskan semua penderitaan yang menghantui bumi pertiwi. Lihatlah bocah penerus bangsa, awan demi mencapai sebuah impian. Ulurkan cahaya di tanganmu untuk lindungi semua saudara kita. Kapankah berakhir masa ini? Hapuskan semua penderitaan yang menghantui bumi pertiwi. Lihatlah bocah penerus bangsa, awan demi mencapai sebuah impian. Ulurkan cahaya di tanganmu untuk lindungi semua saudara kita.